Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua pelajar yang cikgu sayangi. Ya, pada hari ini, dalam kelas pada hari ini, cikgu akan ajar teknik menjawab soalan prosa klasik, yaitu menukarkan prosa klasik kepada prosa modern ataupun bahasa Melayu standard. Jadi, menukarkan soalan prosa klasik kepada bahasa Melayu standard ini merupakan bahagian yang baru diperkenalkan dalam KSSM. Jadi pelajar masih keliru. Oleh sebab itu, cikgu kumpul beberapa bahan dari internet dan buku dan coba ringkaskan sebagai panduan kepada semua pelajar untuk menjawab soalan prosa klasik ini. Jadi ada beberapa perkara yang penting yang perlu kita tekankan. Yang pertama, membaca dan memahami petikan. Jadi sebelum menjawab, pelajar kena baca dahulu petikan secara keseluruhan sehingga faham. Ya, jangan terus jawab, baca dulu. Yang kedua, berikan tumpuan terhadap cerita yang terkandung dalam prosa klasik tersebut. Kita coba memahami cerita yang terkandung dalam prosa klasik tersebut itu supaya boleh diceritakan semula dalam bahasa Melayu standard. Jadi buat beberapa catatan, watak, latar tempat dan peristiwa yang berlaku, supaya tiada yang tertinggal. Tiada fakta yang tertinggal, tempat dan peristiwa yang tertinggal, tapi semuanya dinyatakan di dalam jawaban nanti. Perkara seterusnya, menganalisis dan menulis, serta memindahkan petikan prosa klasik menjadi prosa modern. Jadi yang pertama kita perlu lakukan ialah jawaban hendaklah dalam bahasa Melayu modern sepenuhnya. Jangan campur bahasa Melayu klasik dengan bahasa Melayu modern. Yang kedua, garis perkataan klasik yang dapat ditukarkan. Perkataan klasik yang kamu boleh tukarkan itu atau terjemahkan dalam bahasa Melayu modern itu gariskan. Jadi dalam bahan ini juga cikgu sertakan beberapa perkataan klasik yang sudah diterjemahkan dalam bahasa Melayu standard. Yang ketiga, jangan pindahkan ayat demi ayat, sebaliknya fahami maksud keseluruhan petikan dan ceritakan semula. Salah satu ciri prosa klasik atau bahasa klasik, ayatnya panjang dan berbelit-belit. Jadi, jangan pindahkan ayat yang panjang dan berbelit-belit itu kepada satu ayat sahaja. Nanti ayat kamu itu juga jadi panjang dan berbelit. Ya, nanti cukup bagi contoh yang ini dalam perkara yang seterusnya. Jangan menokok tambah dengan butir-butir atau fakta-fakta yang tidak terdapat dalam petikan ini. Pendek kata, jangan tambah cerita lah, jangan buat cerita, reka-reka cerita. Atau kurangkan cerita. Apa yang terkandung di dalam prosa itu saja yang kita terjemahkan. Yang kelima, nama khas, tempat, dan peralatan tidak boleh ditukar. Mesti kekal. Contohnya dalam petikan disebut tombak, gunakan semula tombak. Jangan tukar kepada keris. Yang keenam, kata pun dan lah hendaklah ditinggalkan. Ini juga merupakan ciri bahasa klasik. Banyak menggunakan partikel pun dan lah. Contoh, maka seketika itu pun berputralah tuan putri itu seorang anak lelaki. Dalam bahasa Melayu standard atau modern, selepas itu tuan putri melahirkan seorang anak laki-laki. Yang ketujuh, elakkan menggunakan perkataan lama seperti arakian, hatta, sebermula, alkisah, syahdan, sekali, sepertua. Bahasa-bahasa Melayu klasik ini perlu ditukarkan kepada bahasa Melayu modern. Ya, jangan gunakan di dalam jawaban Anda. Yang ke-8, bahasa istana jangan diganti ya, jangan diganti ataupun ditukar kepada seerti dengannya. Contohnya mangkat, beradu. Bahasa-bahasa istana itu tidak boleh ditukarkan. 9, ayat panjang berbelit-belit tidak jelas hendaklah dipecahkan kepada beberapa ayat supaya pendek dan jelas maksudnya. Ini yang dimaksudkan dalam perkara 3 ini. Jangan pindah ayat demi ayat. Ayat demi ayat. Nanti ada ayat bahasa klasik yang digunakan itu panjang, berbelit-belit dan tidak jelas. Kena
buat dalam beberapa ayat supaya jelas maksudnya. Contoh, maka Sultan Melaka pun heran melihat para putri Cina itu. Disuruhnya masuk Islam, telah sudah maka baginda pun berkahwinlah dengan putri itu. Beranak Paduka Sri Cina, ayah kepada Paduka Isap. Ayat ini panjang, berbelit, dan kurang jelas maksudnya. Jadi, kita akan alihkan ini kepada bahasa Melayu standard supaya jelas maksudnya. Sultan Melaka takjub apabila melihat kecantikan Tuan Putri Cina itu. Yang ini. Hairan, bukan hairan sebenarnya. Takjub. Oke. Disuruhnya masuk Islam. Nah, baginda lalu memerintahkan supaya Tuan Putri itu memeluk agama Islam. Oke. Setelah sudah, maka baginda pun berkahwinlah dengan putri itu. Selepas itu baginda berkahwin dengan putri itu, beranak Paduka Cina, dan mendapat seorang putra bernama Paduka Sri Cina, ayah kepada Paduka Isap, yang menjadi ayah kepada Paduka Isap. Nah, kan ayat yang panjang berbelit itu jangan buat dalam satu ayat ya ini, nanti ayat kamu panjang dan berbelit. Pecahkan kepada beberapa ayat supaya jelas maksudnya. 10. Tukarkan ayat pasif menjadi struktur ayat aktif. Baik, ayat pasif itu tukarkan kepada pasif. Ayat aktif pasif ini biasanya menggunakan imbuhan di. Maka oleh hang tua diparang kedua orang mengamuk itu terbelah dua. Oke, ini ayat pasif. Jadi kita tukar kepada ayat aktif. Lalu hang tua memarang dua orang mengamuk itu dan terbelah dua. Yang terakhir, tukar ayat songsang kepada ayat biasa. Hendaklah dipeliharakan kamu sekalian dan dia. Ini predikat. Yang ini subjek. Kita susun semula menjadi susunan biasa. Kamu sekalian hendaklah memeliharanya. Baik. Jadi kita pergi kepada contoh. Perhatikan betul-betul lah supaya kamu mahir. Perkara pertama, baca keseluruhan cerpen prosa. Petikan. Dengan tidak berapa lamanya, sampailah mereka itu ke negeri Daha itu. Maka Raden Inu segan masuk lalu menanti di luar istana. Maka disuruhnya Jerudi. Cegu pun kurang pasti apa sebutan nama nih. Sama ada Jerudika atau Jerude. Ya. Tapi Cegu anggap saya ini Jerudi lah. Senang sedikit disebut. Dan Kertala masuk bersama-sama dengan Mahadewi akan menghadap ke bawah duli sang ratu Daha itu. Maka tak kalah dilihat oleh sang ratu, akan Mahadewi datang dengan balut matanya. Sungguh pun selama ia pergi tidak dikenangnya, akan tetapi pada masa bertemu timbullah belas dan kasihan di dalam hatinya. Serta teringatlah ia pada istrinya yang sudah meninggal diracuni itu. Lagi pula baharulah ia tersedar akan dirinya dan baharulah diketahuinya akan segala kejahatan Paduka Liku itu. Pada masa itu rupa-rupanya segala hikmat dan ubat-ubatan Paduka Liku itu telah hilang kemunculannya. Oke? Jadi ini kisah tentang Raden Inu, Ketala, Mahadewi, dan Jerudi datang di Daha dan menghadap ratunya. Ya, kisahnya ini Mahadewi ini sudah lama meninggalkan negeri Daha. Ya, jadi dia datang pula dengan matanya yang bengkak, balut matanya. Jadi biarpun ratu sudah lama tidak mengenangkan atau melupakan sudah Mahadewi ini, tetapi timbul rasa kasihan dalam hatinya dan dia pun teringat akan istrinya ya yang mati diracun dan ditipu oleh Paduka Liku. Sebab obat-obat dan hikmat Paduka Liku itu tidak mujarab. Itu ceritanya. Jadi kita alihkan dalam bahasa Melayu modern satu persatu.
Dengan tidak berapa lamanya sampailah mereka ke negeri Daha itu. Siapa mereka itu? Nah ini. Raden Inu, Jorudi, Ketala, dan Mahadewi. Tidak lama kemudian, Raden Inu, Jorudi, Ketala, dan Mahadewi sampai ke negeri Daha. Maka Raden Inu segan masuk dan menanti di luar istana. Segan masuk ini maksudnya malu. Raden Inu malu dan hanya menunggu di luar istana. Maka disuruhnya Jodri Ketala masuk bersama-sama dengan Mahadewi akan menghadap ke bawah duli sang Ratu Daha itu. Beliau menyuruh Jorudi, Ketala, dan Mahadewi menghadap ke bawah duli sang Ratu Daha. Sang Ratu ini bukan Ratu Putri ya, ini ialah Raja. Maka tak telah dilihat oleh sang Ratu akan Mahadewi datang dan balut matanya. Sungguh pun ia pergi akan tetapi pada masa bertemu itu timbullah belas kasihan di dalam hatinya. Apabila sang ratu melihat Mahadewi datang dengan bengkak matanya, timbul rasa belas kasihan dalam hatinya walaupun selama Mahadewi pergi, Baginda sudah melupakan Baginda sudah melupakannya. Ya, serta teringatlah ya pada istri yang sudah meninggal diracuni itu. Baginda teringat akan permaisuri Baginda yang telah meninggal dunia akibat terkena racun. Baginda telah sadar akan kejahatan Pedukaliku, kenapa pada masa itu semua hikmat dan obat-obatan Pedukaliku sudah hilang mujarabnya. Ini. Barulah diketahuinya akan segala kejahatan Pedukaliku itu, pada masa itu rupa-rupanya segala hikmat dan obat-obatan Pedukaliku itu telah hilang kemanjurannya. Baiklah, ini contoh yang pertama. Jadi pelajar kena baca satu-satu sampai paham. Kita ambil dari antologi Sejadah Rindu pula, burung terbang dipipiskan lada. Coba kita alihkan yang ini kepada bahasa Melayu standar. Kata Sahibul Hikayat, maka tersebutlah perkataan Raja Benua Siam. Dari zaman dahulu kala, negeri Siam itu Syahrunwi, namanya disebut orang. Dan raja-raja di bawah angin ini semuanya takluk kepadanya. Dan nama rajanya Bubunya. Telah kedengaran ke benua Siam bahwa Melaka negeri besar yang tidak takluk kepadanya. Maka Paduka Bubunya pun menyuruh ke Melaka hendak minta surat sembah. Yang ini kita sudah pahami sebab kita sudah belajar ceritanya tentang benua Siam. Zaman dulu benua Siam ini sangat terkenal. Dan raja-raja serta kerajaan-kerajaan yang pada waktu itu, kerajaan-kerajaan Kepulauan Melayu pada waktu itu memang takluk kepadanya ataupun di bawah pemerintahannya. Kecuali satu, negeri Melaka. Negeri Melaka tidak takluk kepadanya. Jadi, Raja Siam ini pun menyuruhlah orangnya ke Melaka untuk meminta surat sembah. Dia mahu Melaka pun turut di bawah atau menyembah dan takluk kepada negeri Siam. Jadi kita tukarkan ini kepada bahasa Melayu modern. Kata Sahibul Hikayat, menurut empunya cerita. Maka tersebutlah perkataan Raja Benua Siam. Tersebut kisah Raja Benua Siam. Tersebut cerita tentang Benua Siam. Dari zaman dahulu kala negeri Siam itu Syahrunwi, namanya disebut orang. Dari zaman dahulu kala negeri Siam itu disebut orang dengan nama Syahrunwi. Dan raja-raja di bawah angin ini semua takluk kepadanya. Semua raja-raja Kepulauan Melayu di bawah pemerintahannya. Cek di dalam kamus Dewan, negeri-negeri bawah angin ini ialah Kepulauan Melayu. Semua raja-raja Kepulauan Melayu di bawah pemerintahannya, dan takluk kepadanya, dan nama rajanya Bubunya. Dan nama rajanya ialah Bubunya.
Telah kedengaran kebenaran Syam bahwa Melaka negeri besar yang tidak takluk kepadanya. Dikabarkan ke benua Syam bahwa Melaka semua negeri besar yang tidak takluk kepadanya. Maka Paduka Bubunnya pun menyuruh ke Melaka hendak meminta surat sembah. Lalu Bubunnya menyuruh orangnya ke Melaka untuk meminta surat sembah. Nah, jadi saya minta supaya semua pelajar baca dan fahami betul-betul cara menukarkan prosa klasik ini kepada prosa modern ya. Jadi baca satu-satu, baca contoh 1 dan 2 ini fahami betul-betul. Sebab kalau kita tidak membacanya dengan teliti, memang sukar untuk kita tukarkan prosa klasik ini kepada prosa modern. Tapi kalau pelajar rajin meneliti, cikgu yakin kemahiran menukarkan prosa klasik kepada prosa modern itu pelajar akan dapat kuasainya. Baiklah, di bawah ini cikgu sertakan juga perkataan klasik yang sudah diterjemahkan kepada bahasa Melayu Sindet. Ya, nanti cikgu rujuk dan bahan ini cikgu akan berikan, kongsikan di dalam Telegram nanti. Yang ini ya. Perkataan klasik, perkataan modern, dan contoh penggunaan dalam ayat. Inilah bahasa-bahasa klasik yang biasa digunakan di dalam prosa klasik. Ya, nanti kamu rujuk satu persatu dan kuasainya. Baiklah, kelas kita sampai di sini sahaja. Sekiranya ada persoalan, nanti boleh hubungi cikgu secara langsung. Terus hubungi cikgu ya, di dalam grup ataupun secara personal, secara pribadi. Ya, jadi kita bertemu lagi dalam kelas yang akan datang.